Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ахуыргӕндтӕ ӕрдзырдтой наукӕты ахсджиаг фарстатыл. Всеволод Миллеры номыл ӕппӕтдунеон кӕстыты ӕхсӕзӕм хатт райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы. Специалисттӕ ӕрцыдысты алы регионтӕй. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы наукӕты академийы, дунеон литературӕйы институты, Кавказы республикӕты зонадон академиты ахуыргӕндтӕ, Кавказ иртасджытӕ Хъӕрӕсе-Черкесийӕ ӕмӕ Донецкӕй. Фембӕлды рӕстӕг ӕрныхас кодтой мифологи, фольклор, этнологи, археологи ӕмӕ ӕвзагзонынадыл. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ Кавказы ӕвзӕгтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты, ӕмӕ сӕ иртасӕн куыст тынг нӕ хицӕн кӕны. Ӕмгуыстады фӕрцы та ӕнцондӕр вӕййы бирӕ фарстатыл бакусын. Ахӕм конференциты рӕстӕгмӕ фадат вӕййы иумӕ сӕрмагонд фарстатыл бакусынӕн, стӕй зонадон къордтӕ скӕнынӕн. Миллеры номыл кӕстытӕ систы ӕппӕтдунеон уӕрӕсеон уыдысты раздӕр. Уый дзурӕг у иуыл, ӕмӕ ацы конференцийӕн йӕ цардхъомдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны.